Programa Lecturas Públicas y Memoria Histórica de Arequipa. Revalorando nuestra poesía y conociendo más del Centro Histórico. Nuestro poeta de la semana, Franco Esteban Gómez. Nació en Arequipa en 1981, licenciado en Literatura y Lingüística por la Universidad Nacional de San Agustín. Tiene publicados los poemarios Temporal en Ceniza, Pergamino de Ausencias, Raptos del Mirar Profano y Poemas para que Salga el Sol, y el libro de cuentos El Cielo Devastado. Es fundador y editor general de la revista de cultura Mítica y de los fanzines Pléyade, Poesía y Castillos en el Aire, Narrativa. Estos últimos de distribución gratuita. Es también músico, compositor e intérprete solista y ha sacado los discos Corazón Cloaca y Desierto Sideral en el género del rock alternativo. Le gusta el mar, los atardeceres y el chocolate. Escuchemos la voz poética de Franco Esteban Gómez. Fantasma. Un beso, una palabra muerta, salió de tus manos. Oh río de sangre, ven eterniza esta puerta que se abre hasta mis ojos. La vida es un barco fantasma que cruza interminablemente por la noche negra. El fuego del inaudible. Este silencio viene de adentro, de mi no ser, Jesús. La noche vuela y trae consigo aromas escarlata. La luna danza y danza en mis ojos, cretinos, por tu nombre nacido. Y me viene la esperanza, tenaz como un río sucio, y vivo, porque la vida es lo único que hay que vivir. Hay noches más pesadas que la muerte, donde los rostros no son nada, donde los rostros. Y he sabido vivir aunque no sea. Silencio. La muerte viene lejos, la muerte es vida y somos sus ojos. Andante atravesamos el abismo, ardiente, perdido. ¿Qué habrá un sinfín para mi nombre? Donde los niños llegan es porque piedras traen, y todo será juventud del olvido. Día puro. Una noche, en la punta de tu fiebre, severo amaneciste, mas el sueño lo cubre todo. Plástico en aquel de tu sonrisa, confírame el silencio. Solos. Hay un vacío en todas las grandes y pequeñas cosas. Hay un vacío cuando respiro, cuando miro atrás y todo se viene de golpe, detrás de mi palabra, en mis actos. Cuando cierro los ojos y no pasa nada, cuando respiro, en mi sombra y en todo lo que significa Dios. Hay un vacío detrás de uno mismo. En mi muerte y en la consumación de la luz, cuando pienso tu nombre y todo pareciera un norte, mas se cierne el espíritu impávido de la cruz, hay un solo vacío. ¿Sabías que la calle Consuelo debe ese nombre a la Virgen del Consuelo que se venera en la iglesia de la Merced? Su devoción data de la época colonial y por muchos años la familia Goyeneche fue el mayordomo de su imagen. En la primera cuadra de la calle Consuelo vivió el expresidente constitucional de la República, ingeniero Eduardo López de Romaña y Albizuri, que gobernó el país entre los años 1899 y 1903. Los esperamos la próxima semana con más de nuestra poesía e historia.